Kuv rov nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws nej txhua leej txhua tus dua yom. Hnub no ces kuv tsis muaj dab tsi thiab yom, tab sis mas kuv yuav los piav me ntsis ntawm qhov uas kuv qhia nej ua kha tus ne kuv ho yuav qhia li cas no na yom, rau qhov tias ib txhia lawv kuj tsis nkag siab thiab ces ho tseem sau ntawv tuaj nug nug kuv thiab no ces thiab no kuv yuav los muab piav kom lab ib me ntsis na yom. Yog hais tias nej yuav pom daim video no tag ces kuv xav hais tias tej zaum nej yuav tsis tau nug kuv tau ntau yam ntxiv lawm yom. Ces qhov kuv qhia nej ua kha tus no no ces yog kuv ua video no yom, kuv ua video qhia ib qhab tos zuj zus, ib qhab tos zuj zus, ib daim no qhia ib yam, ib daim qhia ib yam zuj zus, maj mam qhia thaum koj xub pib ua ntawd no yom, maj mam qhia ib tog zuj zus tuaj li ntawd. Ces hais txog ntawm kav tus kuv qhia no ces yog muaj ob hom no yom, ob hom ces kuv xab ob lub kuj no, mas ob lub kuj ntawd mas yog hais tias kuv tsis txais nej thiab kuv tsis rub nej nkag rau hauv ces, lossis kuv tsis a nub nyaj rau nej no los mas yom, ces nej yeej nkag tsis tau siv thiab nej, txawm nej nkag mus saib los yeej saib tsis laib li, yeej tsis pom kuv cov video uas kuv muab tso rau hauv no yom. Ces yog hais tias nej mus saib es qhov twg ho tsis nkag siab no los ho rov qab nug kuv dua xwb, ces kuv yeej yuav teb nej thiab yuav qhia rau nej li os. Thiab qhov uas peb kawm no no ces nej yuav tsum ua nyiaj rau kuv ua ntej, nej ua nyiaj rau kuv ua ntej ces kuv xa kiag ob tug link kuj ntawd rau nej ces nej mam li nkag kiag ob tug link ntawm kuv xa ntawd xwb ces nej mam li mus qhaub rau kuv ob lub kuj xwb ces kuv mam li txais nej los yog a nub nyaj rau nej, nej mam li nkag mus saib xwb, kuv mam li qhia rau nej hais tias yuav mus saib li cas no na yom. Thiab kuv yuav tsum hais rau nej hais tias kev saib mas kev ua ntag no, nej ib txhia nej nug hais tias saib lawm es thaum twg mam li txawj no na yom, saib thaum twg es mam li txawj thiab lossis kawm thaum twg mam li txawj no ces kuv qhia rau nej hais tias yog hais tias nej xav txawj ces nej txawj kiag los yog los mas yom, thaum nej saib ntawm no yom. Rau qhov tias kuv yeej kom nej saib, nej kev saib kev ua li ntawd, nej saib kiag ib daim ib daim no mas nws tsis ntev thiab ne yom, nws qhia ib qho ib daim no ces tsuas yog qhia, peb li tias qhia qhov ntsej muag no ces tsuas yog qhia qhov ntsej muag xwb xwb los mas, qhov hais lus no ces tsuas yog qhia hais lus xwb xwb no mas nws tsis muaj lwm yam txuam li los mas yom. Ces yog hais tias koj xav txawj sai no ces koj kev saib kev ua ntag mas koj thiaj li txawj sai thiab thaum koj ua lawm ces nws thiaj li nyob rau hauv koj lub hlwb na yom. Yog hais tias koj saib kom tag nrho cov ntawd es koj mam li los ua tib npam ua no mas ntshe yuav nyuaj ua tsawg na yom, ntshe koj yuav ua tau qeeb. Yog li ntawd kuv thiaj tias yog hais tias leej twg kawm no ces kev saib kev ua ntag. Cov nej twb pom cov kawm kawm ntawm kuv ne yom, cov kawm kawm ntawm kuv uas kuv muab tseg se rau ntawm kuv tshooj YouTube no ces yeej tib co ua tau sai sai xwb. Tej tug ces kuv qhia kiag xwb ces tag kis nws twb tso video lawm los kuj muaj thiab tej tug na. Thiab hais txog ntawm cov app no ces cov app ua ka tus na yom ces thaum nej ua kiag nyiaj rau kuv tag ces kuv xa tus link ntawd ces kuv yeej xa cov app nrog tib si lawm. Kuv yeej xa tag nrho cov app tuaj tib si lawm. Ces yog tias nej tsis txawj tiv tab no los kuv mam li qhia rau nej tiv tab xwb. Thiab yog hais tias thaum nej ua tau video na yom, nej ua tau video nej tshooj ho tsis nrov no ces nej, lossis neeg caum tsis coob na yom, ces nej mam li xa tuaj rau kuv es kuv mam li muab se li kuv se se lawv cov uas lawv kawm ntawm kuv no es kuv se rau nej pom ntawd na yom. Ces hais txog ntawm tus nqi kawm no ces nws yog 5 xees kij yom, 5 xees kij ces kuv qhia ob hom tag nrho rau nej yom. Nws tsis yog hais tias kuv yuav ib hom es yog 5 xees na yom, kuv yuav qhia nej tag nrho ob hom, ces kuv yuav yog 5 xees xwb, tus nqi kawm yog 5 xees kij xwb yom. Thiab nej ib txhia nej kuj nug hais tias ua ka tus no es puas nyuaj no na yom. Kuv qhia nej hais tias kuj yog tus paub lawm ces kuj tsis nyuaj thiab mas yom, yog tus tsis paub ces nws tsis paub ua ces yeej nyuaj thiab ntag, tiam sis mas yog thaum koj txawj lawm ces nws kuj ua tsis nyuaj npaum cas thiab mas, nws kuj tsis yooj yim thiab nws kuj tsis nyuaj thiab mas yom. Nej saib nej mus ntsia lawv cov xwb mas, nej ntsia lawv cov nej xav hais tias ntshe ua yooj yooj yim no tiam sis mas tiag tiag mas nws nyuaj heev os, nws tsis yooj yim kiag li nej xav, nws yog ka tus no yom. Ka tus ces yeej yuav tau kom duab, yuav tau kom duab yeej siv sij hawm ntev tsawv ntag. Tiam sis kuv qhia ob hom no mas nws sib txawv ob hom ka tus no na yom, ces nws sib txawv li no na yom. Ib hom no ces yog nej kom duab xwb, kom duab nws tsis xav maj muab tes taw nyom tau los mas yom, ces nej mam li kov thaj rau nws xwb. Nej xav kom nws ua thaj dab tsi ces nej kov nws ua thaj ntawd xwb, nws yuav nyom tsis tau. Ho ib hom no ces nws yuav nyom tau tes tau taw na yom, nws yuav nyom tau tes tau taw. nws yuav yooj yim zog yom, yuav tsis tau kom duab nto. Ces kuv tsuas yog los tham me ntsis no rau nej paub xwb yom. Es yog tias leej twg ho xav kawm thiab no ces nej sau ntawv rau kuv tus Facebook uas kuv muab tso rau ntawm no nej pom no no yom, thiab nej sau ntawv rau kuv tus lej xov tooj lossis kuv siv ua es thiab, uas yog tus xov tooj kuv muab tso rau ntawm no yom. Ces yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua yom, es ua tsaug ntau, nyob zoo nej sawv daws.